Anya laki din! Itay pa nga igamam day ta cellphone mo, anak kaw. Unta ta, kasangay nga hindi ka trabaho kita. So, kablaawa, babaan dito yung group chat may. Aya, Wan, basta dagkasangay ka trabahoan may. Kablawan mo iti group chat, wano iti mismo nga opisina may. nagsaya atay no kasta, janaw anak kaw. Unta ta, so kablawak dito yung group chat may. Happy birthday, Manilin! Agyaman na kada kayo, kakabsat. Gapo ta kasangay ita ni Manilin, siya kunti makaammo iti handa na. Ayos mabsug tay manan. Jano, si kanti ibaon ko ang mapan gumatang iti kanan tayo. Uwin madam. Agyaman madam. Ay na, nagsingput ka at talaga ang manager. Mangrabiitan, janaw anak kaw. Ay na, nabsug akong tatang. Nanganak itayin iti opisina may. Kasta aya. Wan, mga nakailatan tanay nabsugak pa ay. Nay, apay nga inruar mo man ang ti cellphone mo. Agkablawak manin na iti group chat mi tatang. Apay, adda ka di manin agkasangay. Wan, kasangay mo iti may sa akatrabaho may. Anya, agsasaruno ti agkasangay iti opisina yo anak kaw. Un tatang, basta da ito ya bulan, ado ti agkasangay akatrabaho. Mala, mga anak nga rodain, no di mo kayat timangan. Un tatang, nabsugak pa yata naggapu kam nga radi opisina may. Maturugak tumutay no madamdama. Nagadutin sa ganam amakmakan, Gabi. Well, madam, kukuha tayo amin data. Gapo ta adumat ng timakmakan. Mala, kukwa kunti inuman tayo nga arak. Jano, ingka gumatang iti arak. Un madam, siya kung ti mapanggumatang iti arak ngayon naman tayaw. Alaam na ti akwarta, Jano. Iparisibom. Tapno amok tinagastos mo, ha? Sige ma'am, indakaon. Ay. Nagadumat ng tinumam nga arak dyan, Alak la iti arak ngayon naman. Ibaga mo na nagadun tinalak gabay. Adu pa iti saan nga min inom iti arak. Iso may salang abuti talam. Anya? Nagadu pa iti inalam makanam dyan, nagrawit ka tayo. Ay, mangipati ka buta. Sana para lang kan kadagita amakmakan. Ay, pasensya ka na. Saan mo't nga dutin nalak makan? When now, ilag amamatan ni tatang mau. Ay, bawal ti agiyawit iti makmakan dyan, Lima laeng nga aldaw tinapalabas. Adda manin agkasangay akatrabahwam, janaw. Huwag tata, iso kablaawak, iti group chat may. Anya laki din janaw. Tunggal adda agkasangay, kablaawam. Di ka mo nga ron mangyawid iti kanak dito'y balay. May parit ka no tagyawit iti makmakan. Anya? Imposible bawal ti agyawid. Kasanaw no nagado ti handa, di mabanglis laeng no saan amakan amain. Siyak lang ti paritan da nga agyawit iti makmakan. Anya? No dagiti katrabahwak tagyawit iti makmakan, mabalay. Ay, nalabos mo't daytan. Huwag tata, ibagadan to pa nagraho ta. Nagado ka no ti kang kanag. Anya laki din dagita at tao. Si kapay ti imutan da, kit nagado ti makmakan dito'y balay. Napno iti karnay ti rifta. Diyan latay da kaskaso na. Ay, mabiit man laeng, janaw. Apay tatang. Saan ka day nga agkasangay kamot itaabulan? Uy, tatang. Awisim man namin dagiti katrabahwam, ta ipartyak ida iti may sabaka. Anya? Nagalas to gali da. Ibaga na ki din na nagrawit ka, kan paritan da ka nga gyaway iti makmakan. Dito latay da tutupaanin tatang. Basta pa umayom ida dito, intong kasangay mau. Taura gyawid da iti adu akarnay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Richard! Agyaman na kada kayo, kakabsat. Mga tayo Adayin saganak dito yung opisina. Nagadungag pa iso ti saganam, Richard. Agkakaimo sa mamakan. Wanjano, ipakpakuna ko na ka. Bawal ti agyawid. Anya? Ay, sa anak mo nga agyaw-awid iti makmakan kahit? Iso nga rod nga ipakpakauna kon adi ka agyawid iti makmakan.
Basit lang ti kanem, tane. Adu tayo nga empleyado amangan. Wan, Richard. Matungpal ti kaya mau. Agraraman kamat iti makmakan. Awan siguro tinaimas ang makmakan iti balayo. Ah, Kita man deta lang amdyan, kasla di ka agsuksukat iti badong. Iso lang nga iso ti isusut mo nga umayag trabaho. Janaw, apay analpay ti abaga masimang pay. nagalas ka dito ugalik, tata. Ha? Asinaw tinangibagaan nagalas ti ugalay? Di sa lodsod ko ti sungbatan niyaw. Apay nalas ti ugalik. Nagsingpad kanto pay anak ka. Nagagit ka. Kun amom ti makilangan ka dagiti tattao. Apay akas jay. Kaslawan paset ko ti opisina pagtrab-trabaho. Kun kay taday tati parikot maw. Agpapaada kami maamang-amangan. Agam ibagada pa ila nagrawat ak. Kanjak amo ti mangibati iti makmakan. Anya laki din janaw. Sana parikot day ta. Nga gumatang iti ka nama. Nagadumot ti kwartam. Tatang, Naglaing kanto pa yamang kablaaw kadagiti katrabahwam. Madag kasangay. Anya nga tano agikat kan iti dayjay nga opisina. Tatulungan naklangan nga agtarakan kadagiti baboy. Kas kada baka, kaldeng, manok, kanda dumabay. kaya't ko pa'y tagtrabaho, tata. Anya laki day na nakaw. Uray saan ka nga agtrabaho. Agbiag kalata. Naglawat ti mulmula kadaga. Nagadaw ti bagas ken nateng tayaw. At dapat dagiti dingwan. Tatang, Gumatang ka mamat iti napinta sa abadaw. Janaw. Kabailam mat ti gumatang iti branded abadaw. Sapatos ken pantalaw no kayat maw. sanay. Gastos la day tapang panunutin niya. Suggestion ko laeng dayta no kayat mo ti gumatang iti kawas mo anapintas. Tanay, tagtagibas si tinda ka, anak kaw. Adda ko mamanen ag-birthday akatrabahuan tayo, tapno mabsog tayo manen. At da nakakalindar yung agkasangay inton sumaruno alawas, Manilin. Asino nga Richard? Ni Jano. Ni Jano ti sumaruno nga ag-birthday? Oh, abakas la naklat ka iti daytang imbagak, Manilin. Ay nadyak lanam namaan nga aghanda day di Jano. Anya kumangay ti kwarta na paghanda na. Sa bagay, agpaiso daytang imbagam, dinto pa'y makagatang iti baro akawas na. Makagatang kit din iti paghanda na. Ay, nakapimpiman day di tao. Agraraman iti makmakan. Ay, si kamot ti sumarunong ag-birthday, Janaw. Ini ka magkisaritan iti admin, taaglon ka iti paghandam. Ha? Si kalaeng ti saan aghanda no kas pakarikan, Janaw. Kababain mo't kada kami ang nagkasanga iti kalabas, no saan kang aghanda. Nakipangan ka mo't kada kamay, nagadupay ti kinnan mo. Anya? Nagadaw ti kinnan mo, iti da kami ti nag-birthday. So arumbeng laeng agpakan kamay, iti kasangay mo. So ngayon ka makisarita na jadmin, umutang ka pa ilang iti kastusam mag-birthday. Ay. Paslamat. Ason, dagiti katrabaho. Sursurutan da mo ilatan ni Baos. No sa dino ti papanan na, dada mo ijay. Ay, nalabit ng agpamerienda ni Baos, isusurutan da. Sana ka masidag kadakwada, tay bagadan tumanin na nagrawo ta. Oh, anyat kita Jano. Nakamutalang kamutlatan dito'y nagtugawam. Ha? Ay kwa, awan manilain. Adda ka no merienda ko na ni boss. Mapantayo iti ayan na. Dakailat na tiyag meriendan. Saan na pa'y mo amabisin? Aya. Nasaya at matgarod no kasta, Jano. Amangan no ibusam amin dagiti merienda no umay kapay makimerienda. Boy-boyaam man ang day ta cellphone mo, anak kaw. Kita lang dagiti merienda nga impupos day ti group chat mi tatang. Ha? Nan? Kita agmamay? Antaw Ha? Nagadumay amakmakan da kita. Unta tatang. Sana kay mas asidag kadakwada. Nay, apay ngay, kat empleyado ka ba? Ibagadan tumanan na nagrawat kan ibusak amin dagiti merienda. Anya laki din na kita katrabaho manakaw. Saan ka mo nagbibisin nga agmerienda? Nagadunto pa ti mabalin mo mamerienda dito'y balay. Tatang, Adapay dagiti makmaka na naggapuy Amerika. Nga impakis ni manong mo a doktor. baybayan nyo lat taidan tatang. Wan ngam tagtagibas si tindakan. Agikat kan di trabaho.
Kag tinulong talaga ni jay talon. Atang? Sa nga pulo nga hektarya ti daga manakaw. Numapit amin dagiti pagay. Adaman ng kwartam. No namabati pagkit kita anda kanyak, baybayan nyo latan. Agriya kaklatan kadagiti impos da Apay nga agriak ka pay lang. Kadida ka lang arudan kaya't apakanan. Urayay, gagayem ko latay da nga uray na babati pa ng kita da kanyak. Alas 6 pa lang iti agsapa, anda kan dito yung opisina. Juan Richard, ado nga mintaramida kita dito opisina. Iso na sapa Wana, ngam nagsapa kalakit din nga umagtrabaho. Wana, kayat mo lang ti agpasipsip. Ha? Sige, panawan ka pa dyan, oh. Mapanak matan iti table ko. Huway. Huway talaga. Dinilaw na ka nagsapa. Ngam di na dinilaw ti bagbagi na nasapsapa pa ngam iti siya kasimbang pag. Ha? Ada something wrong dito opisina. Naglaing da ngagdilaw. Di da mo dilaw ti bagbagi da. Umay kayon, adda merienda aginatang ko. Wow! God bless you, boss. Mabsog tayo manan. Nagimasenda kita merienda. Mala, mabalin nyo lahat tagyawid. Taadumot da kita merienda. Oh, ningay Jano. Apay, di na kaya ti umay ag merienda. Baybayan yun ni Jano, boss. Ang mga no agkurang pa'y ti merienda tayo. Kat no nagrawit. Agyawid pa'y iti makmakan. Saan nga minamakaramraman iti kakastoy a klase ti makmakan, boss? Isong agraraman. Malala, mangan tayo nga rudan. Agpapas tayo nga ag merienda. Una yung bagbagada. Agraramanak kan iti makmakan. Ibagbagada pa yung agyawid ak iti makmakan kat isodam iti agyaw awid. Asino kada kami agraraman iti makmakan. No siyak ti mangan, nagadot ibagbagada. Dilawan da amin agaraw kaw. Oh, apay asaan ka anapan nagmerienda, Jano? Ha? Ay kuha nabsugak pa yung manilain. Ay na. Nabsugak ah. Ay sige labsan ka pa'y Jano. Ay. Naglay pagkitang tao. No nakatalikudak, nagadot ibagbagada kontra kanyak. Nagadupay tinsupot na makmakan. Kasangay mo ita, anak ka. Apay akas lasaan ka, naragsak. Awan pa'y nang kablaw magkanyak dito group chat mi tatang. Anya, idinto tasi ka? Kanayon ka nga agkablaaw no adag kasangay akatrabahwam. Amin dalaki din, ngawan ng kablaw kanyak. Nakadkadlawan na didak kayat iti opisina. Amo kon ti aramidak, partyag jamay sa abaka kan 5 akaldeng. Madakin ka, anak ka. Paka nag-amin ida, kan mabalinda pa iti agyawid. Kalpasan na, agik katakmutin iti dadyang opisina. Nagado tinagsangpet amakmakan. Winyag paisaw. Kaslamot ken kasaran ti kinaado dagiti putahay. Karni ti baka ken karni ti kalding. Daytoy ati sagana. Nagado. Agpapas tayo amangan. Nala, agpapas kayo amangan, kapunta kasangay ko ita. Mangtedak pa iti saggay sa kayo akaban abagas. Anya? Pudno ka di daytangay bagbagam? Ha? Ikan na kami pa iti sa nga kaban abagas? Nagadun ngay dayta nga itid mo kada kami, Jano. Wen boss, ngamin, dayto yun ti mo, di pa nagkikita tayo dito opisina. Ne, apay ngay. Kalpasan ti pandangan tayo, itad kun ti resignation letter kaw. Diyak kaya tan tagtrabaho ti dayto yung opisina. Nagtalo naklangay. Ay, kababain ti naramid mi ken ka Janaw. Pakawanen da kamay. Saan ka ko mga resign? Ay, agkid daw kami iti pamakawan, Jano. Agsingsingpet kami. Kababain ti naramid ni. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anyalaki din! Insura ni Teatina Minisize. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.